أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا شفيعنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد. طب القلوب ودوائها وعافية أبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Apa kabar jemaah Masjid Fastabiqul Khairat? Sehat? Bagaimana Ramadannya? Masih semangat? Ramadan yang keberapa sudah nih? Keberapa? Baik, kita akan sampai ke pertengahan Ramadan, maka siap-siaplah untuk separuh masa kedua bulan Ramadan. Harus pertingkatkan lagi ibadah. Mudah-mudahan terus istiqamah sampai ke akhir nanti. Amin ya rabbal alamin. Baik, kita lanjutkan pengajian kitab Adabul Mufrad kita. Kita dah berhenti sampai ke bab yang ke-60. Kita cuba selesaikan tetangga minggu ini. Baik, bab yang ke-61. Kenyang sendiri tapi tetangganya kelaparan. Bab kenyang sendiri tapi tetangganya kelaparan. Dari Abdullah bin Al-Musawwir, ia berkata, aku mendengar Ibnu Abbas memberitahukan kepada Ibnu Zubair. Ia berkata, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seorang mukmin bukanlah orang yang kenyang sendiri sementara tetangganya dalam keadaan kelaparan. Baik, jadi salah satu ciri orang mukmin adalah dia tidak akan senang seorang, dia akan berbahagi kesenangan, dan dia tidak akan tahan melihat kalau ada orang yang susah. Maka ini ciri seorang mukmin. Maka kalau ada tetangga kita yang susah, maka wajib kita bantu. Jangan dibiarkan tetangga kita kelaparan sedangkan kita makan yang kenyang sampai ke kenyang. Terus bab yang ke-62, memperbanyakkan kuah untuk dibagikan kepada tetangga. Memperbanyakkan kuah untuk dibagikan kepada tetangga. Kuah, jangan kuahnya saja nanti kita lihat. Jadi ingat kuah sahaja kasihkan nanti. Fahami hadisnya dulu kan. Dari Abu Zar, ia berkata, kekasihku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerintahkan kepada aku 3 hal. Abu Zar berkata, kekasihku Nabi sallallahu alaihi wasallam memerintahkan kepada Abu Zar 3 hal. Apakah 3 hal tersebut? Yang pertama, mendengarkan dan taat meskipun kepada hamba yang terpotong jari-jarinya jika engkau menjadi seorang pemimpin. Jadi, kalau jadi seorang pemimpin harus mendengar yang di bawah. Faham dong? Harus dengar, harus berkonsultasi dengan mereka, harus menerima pendapat mereka, mendengarkan pendapat mereka, masalah mereka dan sebagainya. Itu ciri seorang pemimpin. Terus Nabi sebut lagi, yang kedua Nabi sampaikan kepada Abu Zar, solatlah pada tepat waktunya. Solatlah pada tepat waktunya. Apabila engkau telah mendapati imam telah solat di masjid, maka engkau telah menjaga solatmu di waktu di rumah. Namun jika tidak, berarti solat bersama imam itu adalah solat nafilah. Baik, di sini agak yang mungkin ada yang kurang faham. Maksudnya Nabi suruh kita menjaga solat tepat waktu. Jadi andai anda solatnya di masjid, sudah solat di masjid, terus contoh nih solat isya, maka pulang ke rumah istrinya belum solat, maka boleh apa tidak kita memimpin solat istri? Boleh, tapi itu menjadi solat wajib atau solat sunnah? Wajib untuk istri, tapi sunnah untuk suami. Solat nafilah, jadi solat
sunnah. Begitu juga kalau kita dah solat di rumah, anda ini kan takut tak sempat waktunya, tiba-tiba datang ke masjid, orang pun tengah solat, tengah solat, maka kita pun ikut solat tersebut walaupun kita solat, maka itu dikira anda solat wajib di rumah, solat sunnah di masjid. Itu kata Nabi SAW. Terus yang ketiganya, apabila engkau memasak makanan, maka perbanyakkanlah kuahnya, kemudian perhatikanlah anggota tetanggamu, lalu berikanlah kepada mereka dengan cara yang baik. Di sini maksudnya apa? Bukan beri kuah sahaja. Salah faham. Maksudnya apa? Apa yang kita masak, kita berbahagi kepada tetangga. Lebihkan sedikit masakan kita supaya kita boleh berbahagi dengan tetangga. Bukan daging kamu simpan, kuahnya beri dengan tetangga, bukan. Fahim dong? Maka saya teringat satu kisah. Nah, bila kita sebut tentang tetangga kelaparan, berbahagi makanan ni, ada satu kisah. Mau dengar apa tidak? Kisah nyata yang direkodkan dalam kitab-kitab terdahulu tentang seorang ulama besar yang bernama Abdullah ibnu Mubarak. Siapa? Abdullah ibnu Mubarak, ulama terbesar. Tak salah saya di zaman tabi'in atau tabi'ut tabi'in. Dari beliau ni siapa? Salah seorang murid kepada Imam Abu Hanifah, Imam Hanafi. Jadi beliau ni ulama besar. Setelah belajar dengan Imam Abu Hanifah, beliau pun menjadi ulama yang besar. Maka Abdullah ibnu Mubarak ni suka bersafar. Maka suatu hari beliau menunaikan haji. Ketika sedang menunaikan haji, suatu hari itu malam iktikaf, beliau pun tertidur di Masjidil Haram. Ketika tertidur, beliau bermimpi didatangi oleh dua malaikat, yang mana beliau mendengarkan percakapan dua malaikat itu. Maka malaikat satu yang berkata, tahun ini berapa orang yang menunaikan ibadah haji? Kata satu malaikat ni. Langsung dijawab oleh malaikat yang satu lagi. Dikata, seramai 600,000 orang. Seramai 600,000. Terus kata satu lagi malaikat, berapa ramai yang diterima ibadah hajinya? Haji yang mabrur. Maka kata malaikat yang satu lagi, tak ada seorang pun yang diterima ibadah hajinya. Langsung Abdullah bin Mubarak yang waktu itu sama juga jemaah haji, beliau terkejut dan nangis dalam hati ni, ya Allah, 600,000 yang menunaikan, aku pun termasuk salah seorangnya, aku pun tak diterima ibadah hajinya ke? Terus kata satu lagi malaikat, kecuali ada seorang laki-laki yang dari Damaskus, maksudnya Damsyik di Syria, dari Suria, yang mana dia ini tukang kasut, namanya Ali bin Mufakkak ataupun Ali lah, saya dah lupa nama beliau. Ali, kita ambil nama Ali. Namanya Ali, seorang tukang kasut. Dia tidak menunaikan haji tahun ini, tapi Allah terima hajinya. Apa dia? Dia tidak menunaikan haji tahun ini, tapi Allah terima ibadah hajinya dan Allah ampuni dosanya, dan berkat dia semua yang ibadah haji tahun ini Allah terima. Hebat. Apa dia tadi? Gara-gara seorang ni, dia tak tunaikan haji, tapi Allah terima ibadah hajinya, kemudian Allah ampuni dosanya, dan berkat dia semua yang ibadah haji tahun ini Allah terima. Langsung terbangun Imam Abdullah bin Mubarak daripada mimpi. Langsung beliau pun ingin tahu siapa laki yang nama Ali, tukang kasut yang bernama Ali. Langsung beliau pun pergi ke Damaskus, pergi ke Suria setelah ibadah haji, pergi ke Damaskus, cari di setiap lorong, setiap gang, sampai di satu rumah, beliau pun ketuk pintu rumah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus dibukakan. Maka keluar seorang laki-laki. Maka kata Abdullah bin Mubarak, andakah yang bernama Ali? Andakah yang bernama Ali? Maka kata si tuan rumah, ya, sayalah nama Ali. Apa pekerjaanmu? Kata Abdullah bin Mubarak. Apa pekerjaanmu? Aku seorang tukang kasut, tukang memperbaiki, tahu kasut? Sendal, kasut. Bukan selipar, kasut. Sepatu. Okey, sepatu yang memperbaiki, yang jahit sepatu. Sol. Apa-apalah tukang kasut, fahamlah. Allahu Akbar.
Yang alas kaki, yang memperbaiki alas kaki kita, yang menjahit alas kaki kita. Maka bila dengar, oh awak adalah ahli dan awak adalah tukang kasut, maka kata Abdullah bin Mubarak, aku sedang mencari engkau ni. Ada apa ya tuan? Kata Ali. Maka boleh apa tidak kita berbincang-bincang di masjid sebentar. Maka kata Abdullah bin Mubarak, langsung diiyakan oleh tukang kasut tu. Langsung mereka pun duduk di masjid. Terus Abdullah bin Mubarak ceritakan tentang mimpinya. Langsung si laki ini nangis, terkejut, nangis dan pengsan. Setelah sedar, langsung nanya Abdullah bin Mubarak, wahai fulan, kau ceritakan kepada aku apa sebenarnya kau buat sampai Allah berkata begitu kepada engkau ni. Kau sampai hajimu ini, kau tak menunaikan haji, tapi bisa diterima hajimu. Malah kami semua pun diterima ibadah haji gara-gara engkau. Maka kata si tukang kasut ni, aku ini dah lama ingin menunaikan ibadah haji. Selama 40 tahun aku ngumpul wang. Setiap hari aku dapat simpanan, aku nabung. Aku berjaya mengumpul 350 dirham. 350 dirham. Zaman itu kalau kita nak pergi haji, kita minimal perlukan 400 dirham. Berapa? 400 dirham. Daripada Suria nak pergi ke Mekah, maka 400 dirham. Tinggal kurang 50. Maka aku pun berniat, ya Allah, mudah-mudahan engkau boleh cukupkan aku tabungan aku ini supaya aku boleh berangkat pergi haji. Maka itu niat siapa tadi? Si tukang kasut. Nah, pada waktu yang sama istriku sedang hamil. Maka suatu hari istriku mengidam. Apa idamnya? Ada di tetangga ni masak buat masakan, maka aroma baunya masuk ke rumah tukang kasut ni, dihidu oleh sang isteri. Langsung kata sang isteri, bang, aku ni ngidam apa yang dimasak oleh tetangga kita ni. Boleh apa tidak minta sedikit? Maka sang suami pun menurut kata isteri, pergi ke rumah tetangganya. Dia pun ketuk pintu rumah. Keluar seorang perempuan, kan? Langsung kata, kak, isteri saya ngidam. Hari ini bau masakan anda ni sampai ke rumah saya. Boleh apa tidak? Isteri saya idam ni minta sedikit apa yang kamu masak. Berikan kepada kami sedikit agar isteri saya boleh rasa. Maka kata si perempuan ni, maaf, makanan ini halal untuk kami, haram untuk anda. Apa dia? Makanan ini halal untuk kami, tapi haram untuk anda. Langsung terkejut si tukang kasut. Kenapa kak bilang gini? Langsung perempuan ini masih berdalih, tidak mau berkata. Langsung dia kata, makanan ini tetap tak boleh, saya tak mau kasihkan. Sebab halal untuk kami boleh makan, tapi kamu tidak boleh makan, haram. Haram. Langsung dia kata, wallahi sabutkan, kenapa? Maka sambil menangis perempuan ini kata, aku ini seorang janda. Dan aku mempunyai 3 orang anak. Anak-anak aku ni yatim, tak ada ayah. Maka anak-anak ni dah 3 hari kelaparan. 3 hari kelaparan, tak ada makanan. Maka setelah hari keempat aku keluar. Baru aku keluar ni, aku cari makanan. Aku jumpalah seekor keldai, bangkai keldai yang dah mati. Aku pun ambil sedikit dagingnya dan itu yang aku masak untuk anak-anakku. Maka makanan ini halal untuk kami, haram untuk kamu. Langsung nangis si tukang kasut ni. Bila dengar, dia pun rasa sangat sedih. Balik ke rumah, ambil semua duit tabungnya. Ambil semua duit tabung yang disimpan untuk umrah, untuk haji tadi. Langsung berikan dengan perempuan ni. Nah, ambillah kak, simpan untuk belanja anak-anakmu. Maka dalam hati tu perempuan, lelaki tu kata apa? Tukang kasut ni, ya Allah, hajiku tahun ini di depan rumahku. Apa dia? Hajiku di depan rumahku. Mudah-mudahan engkau terima ibadah hajiku ya Allah. Maka langsung Abdullah bin Mubarak kata apa? Nah, gara-gara perbuatan engkau inilah aku bermimpi seperti itu. Maka Allah telah terima perbuatanmu, malah engkau mendapat pahala ibadah haji yang mabrur. Dan gara-gara engkau juga kami semua yang menunaikan haji tahun ini pun mendapat pahala diterima ibadah haji kami. Masya Allah. Apa pengajarannya? Apa pengajaran kisah ni? Bantu tetangganya yang
kelaparan. Mungkin nampak mata kita remeh, tapi di sisi Allah nilainya cukup tinggi sekali. Faham tu? Sebab laki ini ikhlas. Faham tu? Kalau dia berjaya sekalipun pergi haji, belum tentu dia ikhlas menunaikan ibadah haji. Nah, tapi di sini dia membantu perempuan itu dengan penuh keikhlasan, tidak minta pun balasan. Apa maksud ikhlas? Ikhlas tu bukan maksudnya anda beri duit, saya ikhlas beri pak. Lah. Faham tu? Ikhlas tu maksudnya apa? Antum tak ada minta imbalan. Faham tu? Antum buatnya hanya kerana Allah. Tak pernah pun minta dia ucapkan terima kasih kepada kita. Disebut nama kita. La, faham tu? Antum buatnya lillahi ta'ala. Tidak mendapatkan imbalan. Melainkan antum harapkan redha Allah. Itu disebut ikhlas. Faham tu? Faham tu? Baik, lanjutkan. Saya selesaikan dulu. Terus. Bab yang ke-63, sebaik-baik tetangga. Sebaik-baik tetangga. Daripada Amr bin As, Rasulullah SAW bersabda, tetangga terbaik di sisi Allah adalah terbaik kepada temannya. Dan teman terbaik di sisi Allah adalah yang terbaik kepada temannya. Dan tetangga terbaik di sisi Allah adalah yang terbaik kepada tetangganya. Nah, maksudnya apa? Kalau kita nak cari teman, maksudnya teman terbaik di sisi Allah adalah orang yang paling baik kepada temannya. Orang yang terbaik menjadi tetangga terbaik di sisi Allah adalah yang terbaik kepada tetangganya. Lanjut, 64. Bab teman tetangga yang soleh. Tetangga yang soleh. Nah, ni saya pernah sampaikan kemarin. Disebut oleh Imam Bukhari. Hadis ni. Apa dia? Yang saya sampaikan kepada kalian dulu tu. Minggu kemarin. Nafi' bin Abdul Haris berkata, di antara kebahagiaan seorang Muslim, yang kita bahaskan kemarin tu, di antara kebahagiaan orang Muslim adalah yang disebutkan di sini antara tiga kebahagiaan orang Muslim adalah maskanu wasi'u, yakni rumah yang tempat tinggal yang luas, tempat tinggal yang luas. Yang kedua, wajarul solihu, yakni tetangga yang soleh. Wal markabu hani, yakni kenderaan yang bagus atau tenang. Nah, ni tiga kebahagiaan seorang Muslim. Sahih li ghairihi, sebut oleh Imam Bukhari. Makanya yang saya sampaikan kepada anda tu 4, kan? Isteri yang soleh, terus rumah yang luas, terus tetangga yang baik, dan juga kenderaan yang bagus. Maksudnya apa? Ini adalah nikmat yang Allah berikan kepada seorang. Nikmat yang besar. Kalau kita ada 4 ni atau 3 ini, itulah nikmat besar. Faham tak? Ada tempat tinggal luas, ada tetangga yang bagus. Faham tak? Kalau kita ada rumah yang bagus sahaja, ada kenderaan bagus sahaja, tetangga tak bagus, kira-kira tenang apa tidak hidup kita? Tak tenang lah. Kan? Asyik nak marah aja dengan tetangga, faham tu? Nah, itu maksudnya nikmat yang Allah berikan kepada seseorang. Di antara termasuk nikmat adalah tetangga yang soleh. Terus disebutkan di sini bab yang ke-65, tetangga yang jahat. Tetangga yang jahat. Daripada Abu Hurairah, di antara doa yang dibacakan oleh Nabi SAW, di antara doa yang dibacakan oleh Nabi SAW adalah Allahumma inni a'udzubika min jaris su'i. Ya Allah, aku berlindung kepadamu daripada tetangga jaris su', tetangga yang jahat, yang jelek. Fi daril muqamah, fi daril muqamah. Terus fa inna jarad dunya fa inna jarad dunya yatahawwal. Nah, ini doa Nabi SAW. Allahumma inni a'udzubika min jaris su' fi daril muqamah. Jadi maksudnya apa? Ya Allah, aku berlindung kepadamu dari tetangga yang buruk di tempat tinggal menetap, di tempat tinggal muqamah, tempat tinggal yang kita menetap. Terus fa inna jarad dunya, jadi sesungguhnya tetangga dunia ini
kan? Yatahawwal, sentiasa berpindah, sentiasa bertukar. Jadi ini doa yang boleh anda amalkan supaya mendapat tetangga yang baik dan dijauhkan daripada tetangga yang jahat. Jadi minimal baca Allahumma inni a'udzubika min jaris su. Ayo sama-sama baca Allahumma. Ikut dulu Allah. Allahumma inni a'udzubika min jaris su. Allahumma inni a'udzubika min jaris su. Mudah-mudahan dihafal doanya. Kan? Mudah-mudahan mendapat tetangga yang baik, jaris su. Tetangga yang jelek, dijauhkan daripada tetangga yang jelek. Terus bab yang ke-66. Jadi sampai bab 70 ya. Bab yang ke-66, larangan menyakiti tetangga. Bab larangan menyakiti tetangga. Aku pernah mendengar Abu Hurairah berkata, Nabi pernah ditanya, wahai Rasulullah, fulanah seorang wanita rajin solat malam, puasa siang hari, ia berbuat baik dan sedekah, tetapi ia menyakiti tetangganya dengan ucapannya. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, la khaira fiha, tidak ada kebaikan dalam dirinya. La khaira fiha, hiya minal ahlin nar, dia termasuk penghuni neraka. Maka para sahabat menjawab, dan ada fulanah seorang wanita yang hanya menunaikan solat wajib dan bersedekah sepotong keju, tetapi ia tidak pernah menyakiti seorang pun. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Nah, hiya ahlin jannah, dia termasuk penghuni syurga. Boleh bandingkan, perempuan pertama banyak ibadah, solat sunnah dikerjakan, tahajud, sedekah, semua buat, tapi hubungan sesama manusia tidak dijaga, maka dia termasuk penghuni neraka. Seorang lagi perempuan hanya lakukan yang wajib sahaja, sedekah pun sepotong keju, maksudnya jarang bersedekah dan jarang buat amalan sunnah, tapi dia tak pernah menyakiti hati sesiapa pun, maka Nabi kata dia penghuni syurga Allah Subhanahu wa taala. Maka di sini penting, hablum minallah, hablum minan nas. Dua-duanya harus seiring, tak boleh hanya satu. Fahim dong? Kalau kita buat baik kepada tetangga saja, tapi hubungan dengan Allah tak buat, solat tak lakukan, puasa tak, kira-kira amalnya bernilai apa tidak? Tidak ada nilai, sebab dia tidak mengerjakan solat yang Allah perintahkan. Fahim dong? Terus dari Abu Hurairah, lanjutkan. Masih dalam bab yang masih bab berapa tadi? Bab 66. Tidak akan masuk syurga. La yadkhulul jannata, daripada Abu Hurairah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, la yadkhulul jannata man la a'manu jarul bawa'iq. Nah, tidak akan masuk syurga orang tetangganya yang tidak pernah aman dari gangguannya. Nah, tidak akan masuk syurga seseorang yang suka mengganggu tetangganya, baik dengan ucapan, baik ataupun perbuatan. Pasang radio kuat-kuat, pasang televisi kuat-kuat, apa lagi? Bunyikan mobil, ya. Apa lagi? Apa lagi antum buat? Hah? Curi sendal? Ada juga itu. Pak RT, apa pula kompleks ini seperti ini pula nih? Pak RT tanggung jawab nih. Pak RT, kenapa? Nih bab nih Pak RT saya sampaikan. Apa Pak RT? Pak RT kena belajar bab hak tetangga. Kumpulkan semua anggota RT ni, sampaikan hak tentang tetangga. Faham tak? Apa yang kita belajar ni semua kaitan dengan, kata Pak Hidayat kan? Berkaitan dengan RT, kan?
Hidup bertetangga. Saya lanjutkan, selesaikan dulu, nanti kita sambung. Terus, ni penting. Tadi perbanyakkan kuah, berikan kepada tetangga. Ni, dengar baik-baik. 67. Bab yang ke-67. Jangan meremehkan pemberian kepada tetangga walaupun itu kaki kambing. Allahu Akbar. Jangan remehkan pemberian tetangga walau itu kaki kambing. Boleh faham maksudnya? Nanti kita habiskan dulu hadisnya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Wahai wanita mukminah." Nabi sebut ni. Nabi sebut pada wanita, "Wahai wanita mukminah, jangan kalian meremehkan hadiah daripada tetangga walaupun itu sekadar kaki kambing yang dibakar." Kenapa kaki kambing? Nabi beri perumpamaan sebab kaki kambing tu dagingnya banyak ke sedikit? Jadi kalau kita terima sesuatu daripada tetangga, apa kuah aja ni daging diambil dia ni. Jangan antum berkata begitu. Terima daripada tetangga, alhamdulillah. Jangan dikomen. Tak sedap ni kuah ni, dikasih kita lah. Dia tak makan, beri kita ni. Jangan. Faham tu? Ibu-ibu lah suka gitu kan? Maaf lah, pergi acara kenduri nikah ke, resepsi ke kan? Ada. Ya Allah, perempuan lah paling bahaya ni, susah ni kan? Laki-laki aman, nak sedap ke tak sedap ke selesai situ, betul Pak ya? Betul. Yang penting makan, kan? Dah makan dah selesai. Untuk laki-laki, kalau untuk perempuan, kau nampak pengantin ni, mukanya dua-dua tak sama lah kan? Nampak tua ni kan? Di komentar pengantinnya, terus makanan tadi tak sedap langsung. Ni komentarnya wanita. Apalagi bab ketika tetangga beri makan, jangan dikomen, Fahim tu? Baik, yang ke-68. Sedikit lagi nak selesaikan, nanti pertanyaan. Baik, bab yang ke-68. Mengeluhkan sikap tetangga. Baik, ayahku menceritakan kepada kami dari Abu Hurairah, ia berkata, ada seorang laki-laki berkata, "Ya Rasulullah, aku mempunyai tetangga yang selalu menyakitiku." Maka Nabi bersabda, "Pulanglah dan keluarkan barang-barangmu ke jalan." Pulanglah dan keluarkan barang-barangmu ke jalan. Lalu orang itu pun pulang, mengeluarkan semua harta bendanya ke jalan, hingga orang berkumpul mengermuninya. Lalu bertanya, "Engkau kenapa?" Lalu dia menjawab, "Aku mempunyai seorang tetangga yang sering menyakitiku. Lalu aku mengadukan kepada Nabi SAW. Nabi pun berkata, pulang, keluarkan barang-barangmu ke jalan." Langsung orang-orang yang tadi itu mendoakan kepada tetangga yang jahat, "Ya Allah, laknatkanlah dia, hinakanlah dia." Ternyata hal itu didengar oleh si tetangga dan ia berkata kepada tetangga yang keluarkan barang tadi, "Pulanglah ke rumahmu, demi Allah, aku tidak akan menyakitimu lagi." Tadi Nabi kata tadi, ada yang datang, "Ya Rasulullah, ada orang ni, tetangga ni suka menyakitiku." Maka Nabi kata, "Keluarkan barang-barangmu ke jalan." Maka langsung keluarkan semua barang. Hanya orang ni keliling datang. Kenapa? "Oh, tetangga aku sering menyakiti aku." Langsung didoakan yang jelek oleh orang ramai. Maka dia pun tidak tahan. Maka tetangga itu kata, "Ya Allah, demi Allah, aku tidak akan menyakitimu." Faham dong? Maka tidak salah dalam hal ini kalau kita mendoakan yang jelek kepada orang yang melakukan kesalahan, supaya apa? Dia kembali ke pangkalnya. Bukan binasa dia, cuma kita mendoakan agar dia kembali bertaubat, kembali ke jalan yang benar. Boleh. Terus yang keduanya, boleh antum mengeluhkan sikap tetangga kepada yang lain. Contoh, kalau di situ Pak RT yang berkuasa, sampaikan, ngadu ke Pak RT. Kalau Pak RT sendiri ada masalah, gimana nih? Nak ngadu ke mana? Pak RW. Ngadu ke istri? Aku pula ngadu ke istri pula. Baik, 69. Nah, sampai 70 ya. 69.
orang yang menyakiti tetangganya hingga pergi dari rumahnya. Jadi Nabi SAW, aku mendengar berkata, apabila dua orang bertelingkah lebih daripada 3 hari hingga salah satu daripada keduanya meninggal, kemudian keduanya yang meninggal dalam keadaan masih bertengkar seperti itu, maka keduanya akan celaka. Keduanya akan celaka. Ini yang saya pernah sampaikan dulu. Kalau dua orang teman baik bergaduh, tak berdamai, kalau meninggal, amalannya tidak akan diterima oleh Allah. Terus, apabila seorang menzalimi dan memaksa tetangganya hingga pergi dari rumahnya, maka dia telah menzalimi tetangganya dan dia pasti akan celaka. Allahu Akbar. Jadi, kalau kita sampai buat tetangga itu pergi dari rumah kita, itu dah perbuatan yang akan mendatangkan mudarat. Fahim dong? Dan yang terakhir, bab yang ke-70, tetangga Yahudi ataupun tetangga non-Muslim. Okey, tetangga Yahudi. Aku pernah bersama Abdullah bin Amr saat pelayannya sedang memotong seekor kambing. Ia berkata, nanti kalau sudah selesai, berikan terlebih dahulu tetangga kita yang Yahudi itu. Langsung ada yang nanya, seorang Yahudi, kenapa kau nak bagi pada seorang Yahudi? Maka kata Abdullah bin Abdullah bin Amr, aku pernah mendengar Nabi SAW menasihatkan supaya berbuat baik kepada tetangga. Nah, jadi Abdullah bin Amr, seorang sahabat Nabi, dia potong kambing. Bila potong kambing, nah dia kata apa? Berikan kepada tetangga non-Muslim. Langsung orang rumah kata, kenapa nak bagi pada non-Muslim dulu ni? Harusnya kepada Muslim. Rupanya tetangga tu yang paling dekat dengan dia. Maka dia kata, aku teringat berbuat baik kepada tetangga. Maka ada satu kisah ni, mau dengar apa tidak? Nah, saya lupa nama tabi'in ni, ulama besar. Dia tu bertetangga dengan seorang Yahudi ataupun seorang non-Muslim. Kita ambil non-Muslim, Nasrani atau Yahudi. Maka suatu hari Nasrani ini ingin pindah rumah sebab masalah kewangan. Dia ingin menjual rumahnya karena ada masalah kewangan. Maka dia pun meletakkan harga rumahnya itu di atas harga pasaran. Contoh, harga rumah itu cuma 1000 dirham, 1000 dinar, 1000 dinar. Maka dia jual 2000 dinar. Jadi aku akan jual rumahku kalau orang nak beli 2000 dirham, 2000 dinar. Maka datang orang-orang nanya ni, rumah kau ni kami dah lihat dah, harga paling tinggi pun 1000 dinar. Kenapa sampai 2000 dinar kau letak harga ni sangat tinggi? Maka kata si Yahudi tadi ataupun Nasrani itu, apa kata dia? Benar, memang harga rumah aku 1000 dinar. Satu lagi harga itu adalah harga tetanggaku. Apa hal dengan tetangga ni? Ada orang jual tetangga ke apa ni kan? Maka kata si penjual rumah, apa kata dia, si Yahudi ni? Dia kata bukan. Sebab kalau kau beli rumah aku, kau sekalian akan dapat tetangga aku yang Muslim ini yang sangat baik. Dialah yang sering jaga, kalau ada masalah dia yang datang, sering berbagi, orangnya sangat baik. Maka kerana itu aku letakkan harga 2000 dinar. Sebab kau tidak akan pernah dapat tetangga yang sangat baik. Maka orang yang dengar itu pun sampaikan kepada tetangga dia tadi, yang Muslim, yang alim dia, tabi'in. Anda lupa siapa nama beliau, Hasan Al-Basri atau siapa. Nah, maka langsung si tetangga Muslim itu datang, ambil 2000 dinar, berikan pada tetangganya. Nah, jangan kau pindah rumah, sini saja kau tinggal dengan aku. Aku pun senang ada tetangga seperti engkau. Fahim dong? Jadi bukan soal agama, soal kebersamaannya. Fahim dong? Orang tu senang dengan kita pun senang dengan dia. Baik, ada pertanyaan sampai sini, selesai dah bab tentang tetangga. Lanjut pertanyaannya. Pak RT? Waalaikumsalam. Mulakan dari sini. Silakan. Kalau tidak memasak tersebut, tetangga terutama pada orang yang mungkin itu benar. Tapi kalau memberikan kepada orang yang kaya atau yang tidak boleh. Maka saya katakan sini, dalil umumnya adalah siapapun tetangga kita yang dekat dengan
kita. Baik itu miskin ke, kaya ke, muslim ke, tak muslim ke, berikan. Maksudnya, Nabi kan kita belajar hadis tadi. Orang yang harus kita beri hadiah tu orang yang paling dekat pintu rumahnya dengan kita. Maksudnya yang paling dekat dengan kita. Itulah harus kita layani. Maka sama-sama pahala kita akan dapat. Tak kisah dia tu kaya ke miskin. Nah, gitu Pak. Terus ada lagi? Pak RT? Bu? Ada Bu? Ni dia ni. Kenapa ni? Dah faham dah? Bab tetangga. Ada lagi? Ya, silakan Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kalau mendengar cerita-cerita yang jemaah haji itu, di satu sisi kewajiban melaksanakan rukun Islam yang kelima ya, juga di sisi lain tadi mengutamakan membantu tetangganya. Iya, terus. Nah ini kalau menurut hukum artinya lebih mengutamakan tetangga atau pergi haji. Saya nanya Bapak, pergi haji itu wajib apa tidak? Pergi haji itu wajib apa tidak? Bapak jawab, wajib apa tidak? Siapa kata wajib? Nah, kalau mampu, si miskin tadi mampu apa tidak? Mampu apa tidak? Tidak mampu. Maka dia serahkan semua uang tadi. Keikhlasan tadi itu. Dia serahkan semua uang hajinya untuk dikumpul. Dia tak kisah, biarlah 40 tahun lagi aku ngumpulkan duit ni lagi. Dari hajinya nanti, aku nak bantu tetangga tadi. Itu dia utamakan tetangganya. Di situ dia dapat pahalanya. Siapa? Boleh faham? Jadi membantu orang lain tu kalau haji, bapak saja dapat pahalanya. Betul? Kalau bapak untuk naik haji, bapak seorang dapat pahalanya. Tapi kerana bapak berikan pada orang miskin tadi, yang bantu lebih memerlukan duit itu untuk dia hidup lagi, maka itu lebih bernilai daripada pahala ibadah. Boleh faham? Boleh faham? Di sisi yang memang berat untuk bapak. Jangan lihat sisi ibadah saja, lihat dari sisi yang lain. Nah, pertanyaan selanjutnya. Silakan. Ketika mengutamakan untuk membantu tetangga seperti itu, bagi dirinya sendiri artinya imannya lebih paham gitu ya untuk membantu itu. Kebetulan kan berkeluarga ini istrinya hamil, bisa jadi tidak sekuat suaminya tadi yang bantu. Nah kebetulan ini yang dibantu janda. Mungkin mohon maaf janda ini cantik ya kan? Tak ada pula saya baca janda ni cantik. Dibantu sepenuhnya, malah istrinya itu curiga, gitu karena kedulang. Itu dalam kasus bapak kali saya tak pernah dengar situ. Terus? Ya, artinya tidak terima. Gitu, terus? ya, misalnya tidak. Terus? Jadi malah yang kenal dengan baik. Yang lebih kenal perangai kita siapa? Istri atau orang luar? Istri. Jadi kalau dia tahu bapak ni memang gatal orangnya, bantu lagi janda, makin curiga lah dia. Makin curiga lah dia. Kalau maaf, kalau saya sendiri, saya bantu seorang janda, istri saya takkan tanya. So dia tahu perangai saya dengan perempuan saya macam mana. Faham tak Pak? Boleh faham Pak? Boleh faham maksud saya? Jadi istri kita mungkin dia tahu perangai kita ni memang kaki perempuan, contoh. Suka lihat perempuan lain, contoh. Maka dia pun marahlah, kenapa bapak pergi bagi dengan janda ni? Dia terpulang kepada diri kita sendiri. Bagaimana kita cermin kepada istri. Nah, kalau saya beri duit dengan janda, istri saya takkan tanya. So dia tahu saya buatnya, dilihatnya kerana bantu dia, bukan kerana janda tu cantik, kerana apa lah. Gitu Pak. Jadi kembali lagi, bapak dengan istri tu macam mana hubungannya. Dari cemburu tu wajar. Jadi kalau bapak sampaikan, saya berinya kerana saya nak bantu dia tak makan 3 hari, isteri akan faham. mungkin karena membantunya sepenuhnya tadi. Iya. Maka saya katakan Pak, kita ni masih lagi belum sampai ke tahap-tahap iman-iman para salafus soleh terdahulu. Ini contoh kisah tadi. Maksudnya kita belum lagi sampai ke sana. Apalagi makamnya para sahabat. Jadi mereka tu tak kisah berikan seluruh hartanya untuk bantu orang lain.
Gitu Pak. Jadi kita ni masih jauh lebih kurang imannya. Nah, gitu Pak. Jadi cerita tadi itu bukannya suruh anda cari janda beri duit, kan? Jadi lihat keimanan seseorang. Sip? Okey, ada lagi? Ada lagi? Bu? Ada pertanyaan? Ada? Silakan Pak. Jadi Pak, menyikapi tetangga yang karakternya agak lain Pak. Karakternya ada lain. Agak lain Pak. Misalnya, ya berselisih gitu Pak ya. Berselisih. Sampai sekarang tak mau ia memaafkan dengan lain. Baik. Padahal misalnya kita sudah meminta maaf. Bagus. Seperti itu. Nah ini bagaimana? Apakah dosa orang yang ini yang tadi berselisih tapi dia sudah minta maaf itu apakah termasuk kategori perempuan yang tadi menyakiti tetangganya gitu? Baik. Baik. Baik, dah minta maaf. Tapi yang si yang tu tak mau maafkan. Masih lagi dingin. Baik. Maka saya sampaikan tadi, orang yang menyambung silaturahim itu adalah siapa? Yang dahulu menyambung. Itu maksudnya menyambung silaturahim. Bukannya kita tunggu orang itu datang pada kita. Lah, kita yang dahulukan. Maka dalam kasus ni dua berselisih, kemudian bapa pergi minta maaf, nak selesaikan masalah ni. Tapi orang tadi tidak mau memaafkan, maka urusan bapa dah selesai. Tidak akan termasuk sini. Tapi dia dosanya akan terus bertambah. Kerap tidak bertegur dengan saudaranya, kan? Memutuskan tali ukhuwah dan sebagainya, akan bertambah dosanya. Tapi tugas bapa, walaupun dah dia tak mau maafkan, mana-mana jumpa tetap coba menyapa orang tu tadi. Jumpa di mana-mana, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kalau tak dijawab, biarkan. Di mana-mana kita cuba nak nyambung. Jangan berhenti dengan sekali sahaja. Tetap coba menyambung. Gitu Pak. Jadi yang kedua. Bagaimana mendamaikan tetangga yang sampai sekarang ini juga enggak ini. Urusan Pak RT lah. Karena kita yang paling dekat. Kita yang paling dekat. Betul. Baik. Jadi paling dekat. Jadi dua tetangga ni gaduh. Bapak orang ketiga. Sekarang nggak bisa akur. Tak bisa akur. Maka di sini kita boleh berbohong. Di sini Nabi ajarkan kita untuk berbohong. Maksud berbohong pada apa? Pergi jumpa dua orang bergaduh tadi. Kata si A, si B. Jumpa si A. Si B ni menyesal dengan perbuatannya. Ingin menyambung. Padahal tak ada pun dia bilang. Pergi jumpa si B. Bilang, si A menyesal. Mau menyambung. Dia tu rasa bersalah. Padahal dia pun tak ada pernah bilang dengan si C tadi ni, bapak ni. Tapi bapak coba berbohong untuk menyambung. Itu dia boleh buat. Jadi tugas tu, antum harus cuba untuk menyambung tali silaturahmi mereka. Pula tak bisa. Siapa orangnya? Pak RT. Siapa Pak RT? Apapun masalahnya, tolonglah selesaikan. Nah, itu dia. Sampai tak? Kalau itu non muslim mungkin wajar, dia belum faham. Tapi kalau dua-dua muslim, adakah dua-dua muslim? Dua-dua rajin ke masjid. Allah. Kan kita dah belajar kan? Walau satu tak pernah ke masjid. Allahu Akbar. Maka saya katakan tadi, amalnya tergantung. Amalnya akan tergantung. Selama dia tidak menyambung tali tadi, amalannya tidak akan dilihat oleh Allah apapun dia buat. Auzubillah min zalik. Lebih 3 hari dah. Bertahun-tahun. Sampai mampuslah dia macam tu. Aduh. Dia ada datang pengajian? Tak mau datang pengajian. Aduh, mana rumah dia? Dia silaturahmi sejak. Kalau yang ini memang dua-duanya enggak ada. Masalah apa? Harga diri, ego, sikap sahaja. Padahal boleh diselesaikan. Dia enggak mau tarik karena sudah pintar. Merasa pintar. Ni bapak yang lebih-lebih bapak ni. Nambah garam terus ni. Dah kita doa, maka kita selalu Pak, saya ingatkan misalnya kan, dia paling gini-gini, ini segala macam.
Anda sudah pintar lah. Maka orang seperti itu doakan sahaja. Kalau dia merasa pintar terus, nanti dia urusan dia dengan Allah nanti. Tapi tugas kita yang tinggal sekeliling, sentiasa cuba untuk mendamaikan. Sentiasa cuba untuk mendamaikan. Faham dong? Oke. Ada? Momen Ramadan dan Iya. Lebaran. Maka tugas Kenapa istrinya mau ikut sama-sama pun tak boleh. Maka nanti yang pertama Allah akan nanya nanti kalau urusan ini tidak selesai, Allah akan tanya orang yang bertanggung jawab, yang diberi kuasa, Pak RT. Nanti Pak RT jawab di akhirat. Betul, betul. Pak RT akan dijawab. Siapa ketua RT situ nanti kan? Betul Pak. Pak RT akan ditanya nanti oleh Allah. Mungkin solusinya gini. Heeh. Ini udah Pak RT kan. Jadi diadakan halal bihalal. Betul lah. Panggil. Tetap mengelak. Allah. Sungguh kesian orang ini. Baik, siap. Sip, udah ya? Adik, udah itu saja insyaallah. Sambung lagi minggu depan dengan tema yang berikutnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutup dengan tasbih kafarah. Subhanallah bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.